Rangatahi o te whakataetae Manu Kōrero e whakatāmaramara ana i runga i te atamira i Ahuriri, i Tauranga Moana ētahi atu pū kōrero e whakairo kupu waitī ana i roto i te whakataetae Ngā Pū Kōrero o Apōpō i te hui ā-tau a te Rōpū Wāhine Māori Toko i te Ora. Kohine Māori tuku i tōna reo. He mokopuna nō Waikato Taniwharau. Wahine Māori toko i te ora a tōna wā. Koinei ngā pū kōrero mō āpōpō. He pai ki ahau te tū ki te whakaatu i ōku pukenga, ā, i āwhina i a rātou i ahau mai te tū i tēnei whakataetae. Koinei a Ariki Skipper nō Te Kura Kaupapa Māori a Rohe o Māngere. Koia te māngai mō te rōpū wahine Māori toko i te ora i te rohe o Tāmaki Makaurau. Kia taea ahau ki te hoatu te mana ki tōku kura, ā, ko ōku pirangi ki te whakahokia tētahi taonga mō tōku kura. E 62 ngā tau te rōpū nei e poipoi ana, e whakatenatena ana i ngā kōtiro, ngā wāhine, me ngā whānau Māori. Ahakoa kai hea te taumata, ka eke tātou i tēnei rā. Kia taea te kite i ngā tamariki e tū ana me te kōrero i te reo. Ahakoa he whakataetae whaikōrero tēnei mō te reanga e ara ake nei, ko te tino toa o te rangi nei ko te Rōpū Wahine Māori Toko i te ora. I tēnei wā he tino rawe ngā kōrero e pā ana ki ngā kōhine e tū ana i te, i te papatūwaewae. Nō te mea nā rātou e kōrero ana mō ngā whakapapa, me tae atu ngā kōrero o ngā kuia. Mei kore ko ngā wahine kua kore anō mātou ngā tupuranga e heke mai nei, kua kore anō hoki ngā tāne. Te āhua nei kei te ora pai ngā reanga o te Rōpū Wahine Māori a ngā rā e tū nei, heoi mō ngā pū kōrero o āpōpō, wai ka hua, wai ka tohu. Pere Wihongi, Te Karere.